Александра Шьаҟрыл-ԥҳа диит 1925 шықәса рзы Лыхны ақыҭа еицырдыруа Константин Шьаҟрыл иҭаацәараҿы. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иззымдыруа дыҟам Шьаҟрылаа рҭаацәара аԥсуа науказы иҟарҵаз алагала. Амемориалтә ӷәы аартын Александра Шьаҟрыл-ԥҳа дахьынхоз лыҩны аҭӡамц аҿы. Агәаларшәагатә митинг аартуа аҳәынҭқарратә ботаникатә институт адиректор Едуард Гәыбаз иеизаз иргәалаиршәеит Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лнысымҩеи аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥарааны иаалырԥшыз агәымшәареи. Даараӡа аамҭа аныцәгьаз, ауаҩы ажәак иҳәар данақәӡоз, убасҟан Шьынқәба Ӡиӡариа ишьаҟрыл Москва аҳәынҭқар ихьӡала Аԥсны иҟаз арыцҳарақәа убрахь адырра ҟарҵеит. Урҭ иақәӡыргьы ҟалон, аха дара рпатриотизм иднарҟаҵеит. Убрас иҟаз аҭаҳцәаҿоуп иахьа амемориалтә ӷәы иҳартыз дыхиз аҭаҳцәа. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри лзанааҭ иахьагьы Аԥсны иҳамаӡам, актәи палеоботаник. Иара Урыстәылагьы даараӡа имаҷуп. Насгьы лара лыда дыҟаӡамызт, СССР дуӡӡа. Англиа убра иҭыҵуан ԥшь-томкны иҟоу ашәҟәы, значит, Бобови ҳәа ирызкын, уи абри третичный период, значит, аҵиаақәа, значит, убарҭ рыҭҵаара. Убра Англиа, Лондон иҭрыжьит х-томк, аԥшьбатәи том лара лнапы иҵылхит. Убра Аԥсны изкынгьы статиа ду убри енциклопедиа иҭыҵуаз ианылеит. Иазгәаҭатәуп Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лзанааҭ апалеоботаника знапы алаку аҵарауаа иахьагьы ишмаҷу. Иара аҵиаақәа ирҭынхаз адгьыл иҵаҵәаху аҭоурых аҭҵаара ауп. Лара лусумҭақәа иахьагьы рхы иадырхәоит аботаникатә институт аҿы. Гәыблыла дыргәаладыршәоит аҵарауаҩ дыздыруаз зегьы. Шура Кәыҵиа-иԥҳа еицырдыруаз ԥҳәысын. Лымшгьы бзиан. Аԥсуа аҳәсақәа рҿы иналукааша, зыхьӡ Аԥсны анҭыҵ хара инеихьаз дреиуан. Ара инхо ҳзы гәдуроуп, иҳацынхоз, бзиа иаҳбоз, иаҳҭахыз, пату зқәаҳҵоз ауаа рыхьӡ хамшҭа ақәымкәа иҟаларатәы, инавс-аавсуа ирбаратәы иҟалеит. Иеизаз зегьы Шьаҟрылаа рҭаацәара рҟынтә иҭабуп ҳәа ралҳәеит аҵарауаҩ лыԥҳа Есма Калимова. Спасибо большое за такое участие. Очень хочется выразить слова благодарности руководству ботанического сада, коллективу ботанического сада за память, за все эти усилия, старания по увековечению памяти нашей мамы. Иахьарнахыс аиааира амҩаду ианысуа рылаԥш иҵамшәар алшом Александра Шьаҟрыл-ԥҳа лыхьӡала иаарту амемориалтә ӷәы. Гәында Шьоуа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.